Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республикӑра тухса тӑракан хаҫатсен ҫӗнӗ номерӗсемпе паллашатпӑр. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм, паллах, хӗрсе пыракан вырма ӗҫӗсем. Тыр-пул тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен лайӑхрах тесе пӗлтереҫҫӗ хаҫатсем. Районти журналистсем вара ял ӗҫченӗсемпе пӗрле кунӗн-ҫӗрӗн тенӗ пекех уй-хирте ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑн политика пурнӑҫӗнче чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм – Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитес суйлавра Единая Россия партин списокне ертсе пыма килӗшни. Михаил Игнатьев хыҫҫӑн иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш йӗркесенче травматологипе ортопеди федераци центрӗн тӗп врачӗ Николай Николаев тата Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази директорӗ Инна Исаева. Ҫак хыпар Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗнче паллӑ пулчӗ. Форум еплерех иртнине Хыпар хаҫат тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Унта хутшӑннӑ май Михаил Игнатьев ҫакна палӑртнӑ. Чи кирли, пӗлтерӗшли халиччен тунӑ ҫитӗнӳсене упраса хӑварасси. Чӑваш Ене пурӑнмашкӑн тата та хӑтлӑрах, инвесторсемшӗн илӗртӳллӗрех регион, экономикӑна вӑйлӑрах тӑвасси. Единая Россия патшалӑх канашне суйланма парти списокӗпе 69 ҫынна, пӗр мандатлӑ округсемпе 22 ҫынна кандидата тӑратнӑ. Суйлавпа ҫыхӑннӑ темӑна пур хаҫат та ҫавӑрттарать. Чебоксарские новости акӑ Чӑваш Ен пурӑнма хӑтлӑ регион программӑна тишкерет. Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов асӑннӑ документ тӗп хулара еплерех витӗм кӳрессине палӑртать. Шупашкарта халӗ федераци, республика, муниципалитет укҫи-тенкипе тата инвесторсене явӑҫтарса темиҫе пысӑк проект пурнӑҫлатпӑр. Вӗсене эпир хула ҫыннисен ыйтӑвӗсене, сӗнӗвӗсене шута илсе тӑватпӑр. Чебоксарские новости хаҫат Раҫҫей Президенчӗн сӑмахӗсене те аса илтерет. Ҫынсем Единая Россия партие унӑн ӗҫне тата яваплӑхне кура хаклаҫҫӗ, шанаҫҫӗ, тенӗччӗ Владимир Путин нумай пулмасть парти съездне хутшӑннӑ май. Советская Чувашия 2017 ҫулта Чӑваш Республикинче икӗ пысӑк спорт объекчӗ тӑвасса пӗлтерет. Иккӗшӗ те Раҫҫей шайӗнчи тӗллевлӗ программӑна кӗнӗ. Пӗри Етӗрне хулинчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центр, тепри вара Элӗкри бассейн. Хальлӗхе вара Элӗксем ытти ӗҫпе аппаланаҫҫӗ. Калӑпӑр, Хӗвел ятлӑ ача садне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ шӑпӑрлансен иккӗмӗш килне юсама хутшӑнать. Кун пирки Элӗксен пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫачӗ каласа кӑтартать. Унта ҫӳрекенсен йышӗ хутшӑнни пушшех те савӑнтарать. Кӑҫал Хӗвел ача сачӗпе 17 шӑпӑрлан сывпуллашрӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 20 ытла ача кунти сукмака такӑрлатма пуҫлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат хула капӑрланнишӗн савӑнать. Мухтав аллейинче ҫӗнӗ саксем вырнаҫтарнӑ, тӗп рашара ачасене ҫул-йӗр правилисене вӗрентекен лапама ҫӗнетнӗ, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси лайӑх пырать. Сӑмах май, юсав ӗҫӗсем ирттерме кунта кӑҫал 106 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 54 ҫурт ҫӗнелмелле. Шупашкарсем вара хула кунне уявлама хатӗрленеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ Шупашкар ҫуралнӑ кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ уйӑх малтанах пуҫланнине систерет. Чылай конкурса, фестивале, пултарулӑх проектне парксенче, скверсенче, стадионсенче йӗркелӗҫ. Ҫурлан ҫирӗммӗшӗнче Чапаев скверӗнче Чей ӗҫме чӗнет Чапай уяв йӗркелӗҫ. Республика тӳремӗнче вара Ҫамрӑксен хули фестиваль пулӗ, тесе пӗлтерет Ҫамрӑксен хаҫачӗ. Хула кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисен программи ҫирӗпленсе ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Унта Стрижи авиаушкӑн та пулӗ, пултарулӑх бульварӗ ӗҫлӗ, Раҫҫей туризм мисӗ конкурс иртӗ тата нумай-нумай тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ ӗҫсем пулса иртӗҫ. Аса илтерем, Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ кӑҫал августӑн 21-мӗшӗнче пулать. Унччен эпир сирӗнпе хамӑр телерадиокӑларӑмсенче пӗрре мар тӗл пулӑпӑр-ха. Паянхи кӑларӑма вара ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.